أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحمد لله ثم الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. حلال بينال قدين إسلاميتي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Будь мануша мисли нена кај оте саву, тај осуфизам, тано нешто сој аврјалкота родини исламијети, па одоле се осетинај амин котаро кадериско усули је потреба те објаснини пе акајоа, те не био мануша овена ки забуда. Постои нена штар групе мануша која со дена објаснине баши акава усули, шакава друмо, терминолошки објаснимо. И прва група спремало о аврутно, о изгледи, о ленгоро, уравде ки вунено гардероба, а и арапско терминологија баши евуна, тано олафи сууф, па одоле се да премала кавада им наречи нинален суфије. И дујто група спремало одикхибе оленгоро дживдипе лишимотаро материјално свето, оленгоро рахат луко, па одоле се према ки арапско терминологија олафи баши акоа рахат луко, тано олафи сафаа, па одоле се да хем наречи нинален суфије. И трето група хоресте дикхена дикиндо ано ленгере калбија очистиме таро са, осим таро постојање е Аллахесо Субханеху ва Тааля, односно таро лесо розати. А кара некој капу челпе, па саро дова шајте ди келпе ано. А кала мануша, ано калбија. О Ресули салаллаху алейхи ва салем, кадел објашниње кој е хадиси. Хадиси, која со о Ебу Саид Ел Худри ради Аллаху анху пренеси невале кај о Ресули салаллаху алейхи ва салем ва чарја. Ара кентумен котаро фираасети, со се он дикена е Аллах сре нуреа. Но чакала верника дикена Аллах сре нуреа. Такава хадиси ара клола кизбир катаро Тирмизи, 3000 шелу бишу ефтато хадиси коредо. А каја чисточа ки арапско терминологија наречи ми сафи. Па одоле се да, хем наречи нинален суфије. Е штарто група. Себепи оленгоро пашипе е Аллахеа Субханеху ва Тааля. Хем косудно диве, кај катерџон, коредија редиме, англо Аллах Субханеху ва Тааля. Акава редибе, акала редија, ки арапско терминологија, наречиме тепе саф. Па одоле се да хем, наречи нинален суфије. Тесавов. О тесавов фитану јек школа, баш и духовни одгој. Наука која си кавјамен ко светло е Куранесоро, тај е сунетесо. Е прво, бути, сој си кавјамен, скавјамен о начини сарте чисти на амен, котар о нефса ниска негативност. Доказ дека кавованите о чисти на амен, котар акала нефса ниска негативност,
kad ikha ki sura Šems, ano Kur'ani, znači Zimušan, i sura Šems, kotera je vtato, džiko dešto ajeti, naročito od dešto ajeti, kote so penela ka uspejini, okova samo so kao čistini. E dujto, guti, a raki amen, ando lošna misle, ando lošna lafija, ando lošno govori, taj buča kola so na nitove namedje korisna baši ko ahireti. Hadisi baši akale sisi, kote so o Resuli sallallahu alihi wasallam kalacerel, pazinen, araken, znači, ano beteni isi jek kotor mas, kova so keda akava kotor mas, kao vel ispravno, hem ispravno kao vel o celo beteni. Araken pazinin odovajtano o kalbi. Kova hadisi, Araklula ki zbirka kotor Buharija, ko delo iman, triandu enjato hadisi koreno. E trito buti, e butitani koja so čistinela amare kalbija, kotar sa javer osim kotar o Allah subhanahu wa ta'ala, a kale se šajte di ka ki sura šuara, ohtovarde šu ohtoto, taj ohtovarde šu enjato ajeti, naročito ohtovarde šu enjato ajeti, kote so penela samo oko vas ka avel ko Allah subhanahu wa ta'ala čisto kalbe kao vel spasimo. Znači, dikaja po naudori o imamu Gazali rahmetullahi alejhi penjardo manuš dosta pralinje penjenje ko so dinja piro izlaganje baši o sufizam ano polil ejuhel valed, hemo te penova. Mate hovav džoven, ko ne save sufijsko nadprevarja ili rasprave. Očačutnute savufi na neodova. Te savuhtano pravco kova resela pe jedino borbaja protiv ostrastija, taj oteresno nagonija. A ko od ova glavno uloga i sile o vežbibe, o rijadi. A nadi sa večarolije, meši me zbunuvačka buča, džiko te na poništi nea, tiro strasti, tiro kalbi, na nete nurla dinđol, enurea tari spoznaja. Hemđan, kaj e brpljivo čib, o kalbi perdo strastenca, taj gafleteja, nemar, od ovaj znako baši nesreća. Dokazi, deka akavaja džarsa so objasnini o imam Gazali, rahmetullahi alejhi, bešela kisura džasije, bišu trito ajeti, koteka penel i strast piri, sar devel lelalo. Pa dole si i si potreba te očisti namen kod rakala strastija. A kad teka ačovaje puti, inša Allah, ko velamen ponavdori, pana asavke kratka izveštaja, katru dinamen, inša Allah, te ova džiko čačipe, te halova odini islamijeti. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.